Хәлыбзиақәа, ателехәаԥшцәа! Ирҳәоит, аԥсуара иагьакуп, егьыҩбоуп ҳәа. Ишԥаҟоу уи аилазаашьа? Иарбан компонентқәоу излашьақәгылоу, иҭызҵаахьада, иазааҭгылахьада? Уаха ҳрылацәажәоит арҭ азҵаарақәа, дсасны даҳҭоуп аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Валери Бигәаа. Валери Леуард-иԥа, бзиала шәаабеит. Уа, бзиа избаша, бзиа избаша. Аԥсуара анаҳҳәо, издыруеит, 10 шықәсала ари атема аҭҵаара шәаҿуп, ишәылшәыршахьоу маҷӡам. Уахь ҳаиасаанӡа сшәазҵаарц сҭахын, шәышԥалагеи, нап шԥашәырки, абри атема шԥашьҭышәхи? Ну, аԥсуара дарбан етнографзаалакгьы иҟаиҵо, ииҩуа, ииҳәо зҳәаз еиԥш зегьы аԥсуара акәша-мыкәшоуп, иара ахаҭа конкретно дазааҭымгыларгьы, дазааҭгылар бзиоуп. Ус акәымкәаны, статиак иҩыр ма жәақәак иҳәар, уигьы акры иаԥсоуп. Сара ари схы иҭамыз сыгәгьы иҭамызт. Ари ус имариазҭгьы, сара саԥхьа иҟаз аҵарауаа, аетнографцәа, ӡәырҩы ирыҩхьазаарын. Мариам. Саргьы сацәшәоит, иахьагьы сацәшәоит, ишуасҳәо. Абри Шьалуа Инал-иԥа иара инарцәымҩа иқәлара ԥыҭк, мышқәак шыбжьаз, Мира иԥшәмаԥҳәыс Шьалуа уиҭахуп, абранӡа узааиуазар уааи ҳәа салҳәеит. Сцеит, ҳәарас иаҭахузеи, Шьалуа Инал-иԥа сара сырҵаҩ ду иакәын, ианакәызаалакгьы саԥхьа дгылан. Бтәеи ҳәа иаԥхьа снаирҵәеит, иара дышьҭан. Дышьҭан, нас иҳәеит, Валери, иҳәеит, узаазгаз удыруама, иҳәан. Уара иудыруеит, иҳәеит, уаргьы уетнографуп, саргьы сетнографуп, иҳәеит. Ус иара са сҟынӡа ихааган, ус ацәажәара идыруан. Сара сызҿузаалакгьы зегьы-зегьы, иҳәеит, абри, иҳәеит, аԥсуароуп изызку, иҳәеит. Аха, иҳәеит, конкретно иара иазкны статиак абас ма ак сымҩыцзар, иара иазкыҵәҟьаны акгьы сымҩыц, иҳәеит. Насгьы сара, иҳәеит, абри сыстатиақәа аҟны исымоу, иҳәеит, адефинициа, убригьы, иҳәеит, дефинициаӡам, иҳәеит, исцәеиҵыҵит, еиҭаҳәароушәа иҟалеит, иҳәеит. Дефинициа нас иааркьаҿны аӡбахә уҳәароуп. Абри, иҳәеит, сара уажәшьҭа сшубо сыҟоуп, иҳәеит. Убри аҟынтәи абри уара уалагар сҭахуп ҳәа сеиҳәеит. Сныҵыгәгәаа сцеит, ишуасҳәо. Уара сара уҩыза зыҟаҵара ду сымамызт, усҟангьы акәу, иахьагьы уеизгьы сымамзар ауеит, аха усҟан иаҳа сыҷкәынагьы иаахижьҭеи ԥыҭк ҵуеит. Ҿысымҭит. Суҳәоит, иҳәеит, абри, иҳәеит, уасиаҭк еиԥш иуасҳәоит, абри ҟаҵатәуп, иҳәеит, ҟамҵашьа ҳамаӡам аетнографцәа, иҳәеит. Ҳара абри уалны иҳаҭоуп, иҟауҵароуп, иҳәеит. Нас абри 2009 рзы иҭсыжьит сара брошиура хәыҷык. Аԥсуара, точка ҟаҵаны, структуральный метод исследования, точка, проект ҳәа. Абри апроект сырзаԥхьеит абни аҟны зны, конференциак аҿы. Ну, акгьы ахырымҳәааит, ак уасҳәашан, абра етнографымыз аӡәы иҳәеит, уара ус акәымзар ҟалап, егьи иҟоу уасҳәап сҳәаны. Ус акәымзар сҳәеит, абра астол иқәшәҵа, ус шакәу. Мамзар сара иҟасҵаз агәра згоит, абри аус аулоит ҳәа иарасҳәеит. Амала абри ала абас ашьапы ҳкып. Уара еиӷьны аӡәыр иҟауҵозар, сақәшаҳаҭуп, снапқәа сырҩаҟоит, иҟаиҵалааит. Уи ауп исҭаху. Аха уи амшьҭахь изакәызаалак аӡәы абас қаламк иара ус абасҟак ишьҭимхит. Абас салагеит сара абри аус. Аԥсуара анаҳҳәа, иалацәажәахьоу аҵарауаа уи иазҿлымҳау, иазҿлымҳаз иацгьы имаҷҩымызт. Убырҭ инықәырԥшны акәзаргьы, ҳарзааҭгылап, аӡәык-ҩыџьак ракәзаргьы. Аԥсуара ахьӡ рымҳәазаргьы, абри атрадициатә бзазаратә культура иахцәажәара иалагеит 19-тәи ашәышықәса аҽеиҩшамҭазы. Аԥхьаӡа, сара излаздыруа ала, убри инапы азыркыз Соломон Ашәанба иоуп. Убри убысҟаны астатиақәа хԥа иҩит, иниҵеит, аха абри аҵыхәтәантәи иҩымҭа 1955 шықәсазы ииҩыз ауп, аха иара икьыԥхьны аԥхьаха имоуит, дҭахеит, ишудыруа еиԥш, Егры иахықәан дҭахеит. Абри ишьҭахь Державин дахцәажәахьан. Аԥсуара, ишьҭасҳәахуеит, ахьӡ мҳәаӡакәа. Аха иара аԥсуара иатәу елементқәак раҳасабала. Нас 20-тәи ашәышықәса алагамҭазы, 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭеи 20-тәи ашәышықәса алагамҭазы ҳәа Џьанашьиа. Абри инапы аиркит. Уи иахьа сара сзыҳәан иԥырԥшыгоуп, иаша уасҳәап. Уи ыҟамзар, убарҭ дзыхцәажәақәоз убысҟан иара ихаангьы иӡқәахьаз ыҟан, иахьа уажәраанӡагьы имааир ҟалон. Абри даара аус ду ҟаиҵеит. Ашьҭахь Дырмит Гәлиа абни ҳара ҳаԥсуаа ҳатрадициатә культура иахцәажәоз рус иациҵеит, иагәылоуп убраҟа абри ишәҟәы иҭыҵыз, 1925 азыҳәан иҭыҵыз Аԥсны аҭоурых ҳәа иҭыҵыз абраҟа иагәылоуп. Иара Дырмит ихаҭа иоуп 1926 шықәса азыҳәа ныҳәаԥхьыӡык аҳасабала акьыԥхь иаирбеит аԥсуара ажәа. Ҳаԥсуара анцәа иумырӡын ҳәа. Абри уаанӡа, иҳәарас иаҭахузеи, аԥсуара, уаанӡагьы аԥсуара ыҟамзи, аха уи акьыԥхь аҟны имааицызт, акы аҩыра ҳамамызт, ҩба, нас иара Дырмитгьы далагеижьҭеи уамак ҵуамызт, абас ауп абри шыҟалаз. Анаҩс иацырҵеит иахьынӡаздыруа ҳҵарауаа ахатәрақәа. 50-тәи ашықәсқәа ианрылагоз аамҭазыҳәан, 19-тәи ашәышықәса 50 ашықәсқәа ианрылагоз аамҭазы дгылеит Инал-иԥа, профессионалк иаҳасабала, Лили Акаба, нас Иван Аџьынџьал, уа абас ҵарауаа гылт, абри иалагеит, аха Шьалуа Инал-иԥа иоуп абри аԥсуара ҳәа статиалак акәзаргьы, егьи шәҟәқәак рыла акәзаргьы, аԥсуара ахьӡ имҳәазаргьы, аха абри истатиаҟны иҳәеит, аԥсуара захьӡу абриоуп ҳәа иаанаго ҳәа, иара игәы иаанагоз иҳәеит. Мбои иҟалаз Шьалуа данахцәажәоз, аԥхьаҵәҟьа данахцәажәоз, абри аԥсуара доуҳатә мчык, доуҳатә культурак аҳасабала дахцәажәеит, абри нормативная культура рымҳәои, абри ала иаҳа убрахь иахьарԥшны. Иаҳҳәап, уажәы етика, естетика, абарҭ, значит, етика, значит, этикет, абарҭ ахԥа, уеизгьы-уеизгьы дарак дазааҭымгылангьы ҟамлеит, аха, хымԥада, иара иоуп абри ашьапы зкыз ҳәа абас иазысыԥхьаӡоит сара иахьа уажәраанӡа. Шьалуа Инал-иԥа иоуп. Уи нахысгьы, уи аԥсуара аӡбахә зҳәақәаз ыҟоуп, иаҳҳәап, абас, ишԥауасҳәари, мҩасшақәгьы. Урҭ рыӡбахә алацәажәара ҳалагар иахьа аамҭа ҳазхаӡом. Убри аҟынтә Инал-иԥа иҟны саангылоит, избанзар иара еиҳау убри аԥсуара аганахьала аӡәгьы дҳамаӡам. Абри аҟынтәи абраҟа уажәы Шьалуа Инал-иԥа иара ииҳәаз абри уажәраанӡа исымҳәеи, абри адефинициа ҳәа исҳәаз дуцәоуп, абригьы иахәаԥштәуп ҳәа иҳәеит. Абра абри абас иҟоуп убри. Аԥсуара — это исторически сложившаяся форма проявления национального самосознания и самоутверждения абхазов как этнической индивидуальности, неписаный кодекс народных знаний и ценностей, основанный на гуманистических и демократических началах, обнимающий собой систему обычаев и представлений о принципах духовного и нравственного бытия человека, нарушение которых смерти подобно. Абри иҩит 1997 шықәсазы, иара иԥсҭазаара залҵразы ианҭыҵыз ауп изысҳәо. Абри иҩит официалла. Аԥсуара абри ҳәа статиоуп, иара хмыҷшәа иҟоуп, статиоуп. Аԥсышәала еиҭазгеит сара. Аԥсуара ҭоурыхла аԥсуаа рзы ишьақәгылаз милаҭ хдырроуп, милаҭ ҽышьақәырӷәӷәагоуп, милаҭ хаҿроуп, милаҭ хәыцшьоуп. Уи аԥсуа жәлар рдырреи хәы змам рцәаҩеи ирмалуп. Агуманизми адемократиеи уасхырс изҵоу аԥсуа ҵасқәеи аԥсуа қьабзқәеи иргәылԥхо иҩым кодексуп. Аицакра акәым, еицакра зқәым адоуҳа гьама ҷыдеи рыла еиҿкаау бзазашьоуп, аилагарагьы шыбзоуԥсроуп. Абри сара исзеиҭагаз сыздырам, аха ари жәа-жәала аиҭагара уалагар иауӡом, абри ацақәоуп, абас сахцәажәоит. Ишырҳәо еиԥш, аԥсуара иагьакуп, иагьыҩбоуп, дарбанзаалак иара итәала еиликаауеит аԥсуара, аха ҭҵаарадыррала ҳазнеиуазар, изакәи иара аԥсуара ахаҭа? Аԥсуара, аԥсуаа жәытәнатә аахыс амыҟәмабарақәа зегьы зықәшәахьоу уи уаргьы иудыруеит, уара уҭоурыхҭҵааҩуп, салацәажәаӡом. Убырҭ зегьы ирылганы иахьа уажәраанӡа иааргаз акоуп. Еиҳараӡак иара баԥсышҟа ҳәа уҵаауазар, 19-тәи ашәышықәса азыҳәаноуп. Абри Аԥсны Урыстәыла ианаларҵа ашьҭахь иахнагақәаз, уи ртәқәа сҳәаӡом. Избанзар, дара аԥсуаа рхаҭақәа 10, 12% еиҳамызт Аԥсны инхаз. Аха 20-тәи ашәышықәса ианалага, еиҭасҳәахуеит ари, нас, ари аӡбахә зҳәақәаз ыҟоуп, аӡбахә ҳәа иара хаҭа рымҳәазаргьы, иара иамоу, иагәылақәоу ҳәа излеибыҭоу, урҭ зегьы ирыхцәажәақәаз ыҟами. Убри аҟынтәи абри асовет мчра Ешбеи Лакобеи рнапхгарала асовет мчра анааи, инаркны, еиҳа ԥсгарҭақәак аиуит аԥсуа жәлар рдоуҳатә мчы, иарбанзаалакгьы, нас, абри уажәы аԥсҭазаара иамоуп аганқәа, убарҭ аганқәа зегьы ҳаиа хәыҷык ишьҭыҵит. Аԥсуарагьы хәыҷык иаҳа ишьҭыҵит, умбои, Дырмит Гәлиагьы аԥсуара аниҳәоз асовет мчра анааиз ауп, 26 рзыҳәан. Абри аԥсуара иара ахаҭа ахы ахьысҭахуа абри арратә демократиа аҟноуп. Арратә демократиа аҟноуп ахы ахьысҭахуа, избанзар, уажә иаҳҳәап, иахьа арра уцозар, уцар, иубои? Аихаҵгылара, аиҳабы шихаҵгылоу, егьи иҳәатәы еицҳәо шырымҳәогьы, абри аԥсуаа ҳҟны иҟоу абраҟагьы иҟоуп. Абри арратә демократиа иахылҵит ҳәарада. Арратә демократиа иахылҵыз иаҳҳәап, абри адыгагьы ахьӡуп, адыгақәагьы ирымоуп. Ус ами? Убригьы убыс ауп ишыҟоу. Абри аԥсуара ахьӡым, адыга ахьӡуп, еиҭаугаргьы абри аԥсуара шаҳҳәо еиԥш, убри ауп иаанаго. Ԥыҭк хара ҳцозар, иаҳҳәап, Бусидо, абри аиапонқәа ртәоуп, иара кодекс ҵас абас иахәаԥшуеит. Избанзар, Бусидо аҟны аԥсуара аҟны иаҳҳәап, иаҳа иҭбаауп, уи уашьҭан ҳалацәажәап. Убусидоу аҟны абри атәашьа, агылашьа, аихаҵгылашьа, ацәажәашьа, абарҭқәа зегьы аиҳабыра еиҵбра раԥхьа инаргыланы. Аха иара абри ианцәырҵҵәҟьаз, 12-тәи, 13-тәи ашәышықәсақәа рзоуп, ишәит, ишышәра ишәит 17-тәи, 18-тәи ашәышықәсақәа рзыҳәан. Аха арра ус ишатәыз инхеит иара. Ҳара ҳтәы аԥсуаа зегьы ирзеиԥшуп. Аҟәыҵәақәа иаҳа ирацәаны иамоуп. Аиеи. Умбои, Шалуа Денисович аԥхьа, Шалуа Денис, сҳәоит, избанзар, Денис иԥа иашаӡам аҳәара, уи калькоуп. Ари нас аурыс культуроуп, иудыруеит. Абри Шалуа аԥхьа убыс игәы иаанагон, ани Бусидоу дымԥхьахьази, абригьы доуҳатә культуроуп ҳәа абыс игәы иаанагеит, аха аԥхьа ашьҭахь абни уажәраанӡа зыӡбахә сҳәоз истатиаҟны дахьхәит, аԥсуара, иҳәеит, ҩбаны иушар ҟалоит, иҳәеит. Аԥсуара инагӡаны, аԥсуара ихәыҷу, ари аду, ари ахәыҷы ҳәа. Абри ахәыҷы ҳәа дзышьҭаз ауп уажәраанӡа иара абри адоуҳатә культура ҳәа дзышьҭаз. Абри иаҵанакуеит, уажә иаҳҳәап абас еиԥш. Абызшәа аҵанамгӡои, абызшәа ыҟамзар аԥсуара излаҟалозеи, ари зегьы злашьақәгылаз абызшәа акәзар, ус ами, аԥсуарагьы арала иҟалеит. Егьи аԥсуа дгьыл алоумҵаӡои, ҳәарада, хымԥада, избанзар, аԥсуа иара ицәаҩагьы, иҟазшьагьы, итрадициатә культура зегьы шынеибаку зегьы-зегьы абри адгьыл ақәыԥшылара иамоу аҷыдароуп иҟазҵаз, ицәырызго. Иара ихаҭагьы, абри иара ихаҭагьы, значит, иоурагь иҭбаара уҳәа, абри иласышьа, ишеилаҳәашьа, абри иаҳҳәап, аԥсуара атәы узлоуҳәои, аԥсуа фатәы ыҟамзар, аԥсуа шеилаҳәашьа ыҟамзар, зегьы аԥсуа дин ыҟамзар, ус ами? Абарҭқәа зегьы ыҟоуп, аԥсуа ҩны аҭахуп, иаҵанакуа абарҭ абас ирацәоуп. Сара абри сызлагаз аҟны абарҭқәа зегьы еидыскыларц сҭахуп. Иара ишышәҳәаз еиԥш, аԥсуара ахырхарҭақәа, аҟәыҵәақәа даараӡа ирацәаны иамоуп, иахьынӡаздыруа аԥсуара аструктурагьы ҟашәҵеит, аилазаашьа. Убригьы ҳазааҭгылап. Ибзиоуп. Уи ауп сара иаҳараӡакгьы сызҿу. Аԥсуара ҭызҵаауа аетнограф дарбанызаалакгьы цаԥхас имоу акы заҵәык ауп: аструктуратә ҭҵаара. Структурала, структуратә методла аҭҵаара. Уи ада ԥсыхәа ыҟаӡам. Убри аныҟоумҵа, нас аԥсуара ахаҭа захьӡу изеилымкаауа дынхоит. Убри раԥхьаӡа абри аԥсуара системоуп зҳәаз, иԥсаҭа бзиахааит, ақәрахьымӡа Славик Абганба иоуп. Убригь дара исыхәеит сара. Абри ииҳәаз цәаҳәак ауп, аха дара исыхәоит, исыхәеит сара убри. Системоуп, ҳәарада. Аԥсуара абраҟа исымоуп сара, абри ак схамышҭырц азыҳәан саԥхьоит абригьы. Иҟалома ус? Хымԥада. Шықәсы рацәала, хаҭала сара иқәызгаз аматериалқәа анализ ззызуз, системак ахь икылызгартә иҟазҵаз аетнографиатә материал азин сырҭоит. Аԥсуара ҵарадыррала аилкааразы цаԥхас иҟоу структуралтә методла аҭҵаара шакәу анҵәгьы шысҳәеит. Абарҭ аматериалқәа шьақәзырӷәӷәо, изыҵабыргуа акы акәны иҟоуп аԥсуа бызшәа афразеологиатә жәар иаҳнаҭо ахшыҩҵак хьыршәыгәқәа, урҭ рыбзоуралоуп аԥсуара аилазаашьа ҳазырбо асхемагьы шыҟалаз. Абри абас иҟоуп. Иара аԥсуара ахаҭа суперкультуроуп, акультурақәа ркультура. Абри акультурақәа еидызкыло суперкультуроуп ахаҭа аԥсуара анаҳҳәа зегьы. Ус ахаҭа аԥсуа злеиҿартәуи? Аԥсуа дгьыл, аетноекологиатә культура. Аԥсшәа, аԥсуа бызшәа, аԥсуа лингвистикатә культура, аԥсуа бзазара, абзазаратә культура. Иаҵанакуеи абарҭ абзазаратә культура, аматериалтә бзазара, аԥсуа фатә, аԥсуа маҭәа, аԥсуа ҩны, ҭаацәаратә бзазара, аҭаацәара аилазаашьа, аструктуреи аилазаашьеи. Так. Агьи асоциалтә еиҿкаашьа, асас икульт, аҭаацәаратә ҵасқәеи аҭаацәаратә бзазареи рдунеи аҿы. Абри аҭаацәара наҟ-наҟ иҟасҵоит, суперкультуроуп, то есть субкультуроуп. Абарҭ зегьы субкультурақәоуп сызлацәажәо. Аԥсуа доуҳа, адоуҳатә бзазара, аԥсуа леишәа, аԥсуа кәашара, аԥсуа рҿаԥыцтә ҟазара, анцәахаҵара, аԥсуа традициатә дин, анаҩстәи ауаажәларратә бзазара, абиԥара, аиашьара, ажәла, ақыҭа, аԥсуа демократиа, аԥсуа жәлар реизара, аԥшьбатәи аԥсуа ҵасқәеи аԥсуа қьабзқәеи. Ари аетикети аетикеи роуп, соционормативтә культура ҳәа аҵарадырраҟны изышьҭоу. Аиҳабыратә институт, аихаҵгылашьатә формақәа, аԥсшәа еибыҳәашьатә формулақәа, аицәажәашьатә стандартқәа, ахәбатәи ацәгьеи абзиеи, абзиа, ацәгьа. Абзиареи аԥсреи аԥсҭазаара ҿыци ирыцу ақьабзқәа. Ари аҭаацәаралашьатә формақәа, ачара ҟалаанӡатәи ақьабзқәа, ачара, ачара ашьҭахьтәи ақьабзқәа, аҩбатәи ацәгьа. Ари аԥсроуп, егьи аԥсы иқәиҵас анагӡашьа. Абжьбатәи аҵыхәтәантәи ахьӡи ахьмыӡӷи, ахьӡ, ахьмыӡӷ. Арҭ зегьы абри ауп ҳәа уажәҳәара аҭаххом, избанзар уи зегьы иаадыруа акоуп. Аха абри ҵарадыррала иҩтәуп, абри нас захьӡу, абри иҟоу, иаанаго абри ауп ҳәа. Нас аԥсуа цәаҩа, абжьбатәи. Ари аԥсуа интеллект, менталитет ауп. Уаҳа сыздырам, абри аԥсуа цәаҩа менталитет акәушәа збоит. Агьи абарҭ иаанагои абри изыҟаҳҵо аетнографиеи, аетнофилософиеи, аетнопсихологиеи рматериалқәа рыла. Ари уажәы ахцәажәара сара салагом, избанзар, сара сыстатиаҟны иҟоуп, урҭ скьыԥхьҳәа сыҟоуп сынтәа хара имгакәа. Иазгәаҭатәуп хра злоу даҽа факторкгьы. Аԥсуара злеибарку абарҭ асубкультурақәа абжьбагьы мчылшарала еиҟароуп, еибакапануеит. Убырҭ рахьынтәи, иаҳҳәап, анцәа иумҳәан, акалшәар, аԥсуара суперкультурак аҳасабала иҟамлар ҟалоит. Усҟан аԥсуаагьы аԥсуа жәлар узрызҳәаӡом, аԥсуа жәларгьы аныӡаауеит жәларык раҳасабала. Избанзар, акы ҳәа зҿу иаҳҳәап, ианыӡааит, иҟамлеит, иаҳхашҭит абызшәа. Усҟан ҳабатәи аԥсацәоу? Ус ами? Ус еиԥш иҟоуп зегьы. Аԥсуара ҳаналацәажәо, ара шәара ишыжәбаз, иҭышәҵаахьоу аԥышәа шәхы иархәаны, еиуеиԥшым аусумҭақәа иҭышәҵааз шәхы иархәаны, абас еиԥш аструктура шәазааит. Иацгьы аԥсуара ыҟан, иахьагьы иҟоуп. Аха аамҭа иаго иахәхаз маҷӡам. Виачеслав Бганба ихьӡ шәҳәон, истатиак аҿы аԥсуа бызшәеи, иара убасгьы аԥсуареи амаҭ ацәа иаҿирԥшуеит. Аамҭа цацыԥхьаӡа амаҭ ацәа шаԥсахуа еиԥш, иаргьы аԥсуарагьы, аԥсуа бызшәагьы аҿыцрақәа аланагалоит ихьыԥсаауа. Ааи, ааи. Џьара иацәыӡуа ҟалоит, акомпонентқәа роума, егьиума, уи еилкаау усуп, аамҭа ԥхьаҟа ицоит, абиԥара ҿыц еиҵагылоит, урҭ рдунеихәаԥшышьа даҽакала ишьақәгылоит, даҽа факторқәак анырра ҟарҵоит, иаҳҳәап, 20-тәи ашәышықәса алагамҭаз аԥсуа иахьа дҳалаԥшызҭгьы, уамашәа ҳаибаргьы ҟаларын. Уи еилкаау усуп. Иахьынӡаздыруа, иауазар, макьана имаӡамзар, амонографиатә усумҭа шәаҿуп, абас еиԥш аструктура шьақәыргыланы, иахьынӡанажәгахьоу ҳазааҭгылап иааркьаҿны акәзаргьы. Ну, сара саҿуп, аиаша уасҳәап, ус иаламалагьы, аха аҽыснаҭаӡом. Ус еиԥш иҟалоит зны-зынла, сара изыҩуа, нас еиҭах сырбгало, еиҭа дара џьабаа сдырбоит. Уи аҭҵаарадырраҿ усоуп ианакәызаалакгьы. Дара џьабаа сдырбоит. Изыҩхьеит абас иааидкыланы 120 даҟьа рҟынӡа. Аха инеиԥынкылан акәым, абас инеишьҭаргылан ишаҭаху акәӡам, избанзар, уажәы макьана исзышьҭымхкәа, ҳәап, асубкультурақәа ыҟоуп. Убри аҟынтәи амаҭацәгьақәа аҵыхәтәанӡа инсыжьуеит. Сара уажәы уанбалго, убри ианбоуиуа ҳәа усазҵаауазар, Анцәа исеираӡар, шықәсыки бжаки ҩышықәса рыла. Ԥшӡала. Абас сгәы иаанагоит изҩып ҳәа. Умбои, абри зегьы сҿы акуеит. Иаҳҳәап, абри, иаҳҳәап, уажәы абри етикет, абри афилософиатә ӡырроуп. Иара афилософиа аматериалқәа схы иасырхәоит сымҳәеи, егьи, значит, апсихологиа схы иасырхәоит сымҳәеи. Абарҭ мариам сара сзын. Нас имариаӡам, иаҳҳәап, уажәы ԥыҭк изыҩхьеит, аха етноекологиа ҳәа сызҿу. Уи ара изыҩқәахьоу ыҟоуп, урҭ статиақәоуп дара, аха, иаҳҳәап, Ҭбар Рома. Уи схы исырхәоит. Владислав Ԥсаҭа Шкәакәа иҩымҭа бызшәа изкны иҟоуп, иудыруеит, абри аԥсуаа иҭҳажьыз амонографиа аҟны. Иҟами? Иҟоуп. Абарҭқәа схы иасырхәоит, ҳәарада. Уи схы иасырхәоит анысҳәа, ихызҩылаауеит акәӡам. Аха убырҭ схы иасырхәоит сара абри агәаӷь иамоу схы иасырхәоит, агәаӷь иамоу. Аус ду шәаԥхьа ишьҭоуп, шәаҿуп, шәаҿы иацгьы шәаҿын, аџьабаа акыр жәбахьеит. Убри аус аҿы ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьаҳшьоит. Ҭабуп, ҭабуп, ҭабуп. Шәыгәҭакы шәахьӡаат, ҳаиҿцәажәаразы иҭабуп. Ҳтелехәаԥшцәа, аҵх алԥха шәоуаат, абзиараз.